Perspective ในสัปดาห์นี้ครับเราพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่จังหวัดพังงาจังหวัดที่ขึ้นชื่อว่าอุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพยากรธรรมชาตินะครับเป็นจังหวัดที่มีเกาะเยอะมากที่สุดในประเทศไทยนอกจากนี้ปัจจุบันกำลังกลายเป็น destination ของคนทั่วโลกที่ให้ความสนใจมันมีกิจกรรมหลายอย่างเกิดขึ้นที่นี่นะครับอย่างจุดที่ผมกำลังยืนอยู่นี้นะครับก็คือ Super Luxury Resort นะครับแบบพูลวิลล่าปาบ้าบีชคลับนาใต้นั่นเองที่ทำการบริหารจัดการโดยหนึ่งในแขกรับเชิญของเราครับทีมสีพันวานั่นเองนะครับที่มีรีสอร์ทหรูระดับ 5 ดาวอยู่ที่ภูเก็ตนอกจากจะมีความสวยงามแล้วก็มีความสบายแล้วเนี่ยนะครับเขายังนำมาซึ่งการรวมตัวของคนจากทั่วทุกมุมโลกครับเพราะว่ามีเทศกาลดนตรีหนึ่งที่ขึ้นชื่อมากจากประเทศสเปนมาจัดเป็นครั้งแรกของเอเชียต่อเนื่องกันมาถึง4 ปีแล้วชื่อเทศกาลว่าเซอร์โคโลโคนั่นเองนะครับนอกจากนั้นครับยังมีกิจกรรมอย่างเช่นบาบาลูปครับตลอดตั้งแต่ช่วงเดือนพฤศจิกายนเป็นต้นไปนะครับยาวจนถึงพฤษภาคมของทุกปีครับในทุกๆสิ้นเดือนสัปดาห์สุดท้ายศุกร์เสาร์อาทิตย์ที่นี่เขาจะเปิดเพลงแล้วก็สนุกสนานกันทั้งรีสอร์ทเลยทีเดียวซึ่งเป็นบรรยากาศที่สนุกมากๆเป็นหนึ่งในกิจกรรมที่เกิดขึ้นที่นาใต้จังหวัดพังงานี้นะครับนอกจากนั้นครับอีกหนึ่งกิจกรรมที่เกิดขึ้นที่จังหวัดพังงานั่นก็คือที่ Memory Beach ซึ่งมีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งครับมาพบว่ามีความงามของคลื่นที่เกิดขึ้นที่บริเวณเขาหลักจังหวัดพังงานักเล่นเซิร์ฟหลายๆคนจากทั่วทุกมุมโลกก็เลยมาเซิร์ฟกันอยู่ที่นี่นะครับเลยเกิดวัฒนธรรมใหม่ที่เขาเรียกว่าเซิร์ฟทาวน์แต่มากไปกว่านั้นสาเหตุที่เรามาในสัปดาห์นี้เพราะเราจะมาพูดคุยกับชาวต่างชาติกลุ่มหนึ่งครับที่ถือว่าเป็นนักทำเซิร์ฟบอร์ดระดับโลกนะครับโดยที่ปัจจุบันนี้นะครับตลาดเซิร์ฟนั้นมีมูลค่าทางการตลาดทั่วโลกนี่นะครับเป็นแสนล้านแล้วครับส่วนใหญ่แล้วจะอยู่ที่ประเทศออสเตรเลียที่ยุโรปแล้วก็ที่อเมริกาที่ไทยของเราก็มีครับเลยมี3ชาวต่างชาติที่ร่วมหุ้นส่วนกันสร้างโรงงานเกี่ยวกับการทำบอร์ดครับโดยใช้ฝีมือของคนไทยเนี่ยนะครับในการทำบอร์ดแล้วส่งออกไปทั่วโลกภายใต้ชื่อแบรนด์ว่า Sunova และก็แบรนด์ลูกที่ชื่อว่า Suns นั่นเองนะครับฝีมือของคนไทยจะเก่งขนาดไหนทำไมบอร์ดที่ถูกผลิตจากที่นี่ถึงสามารถส่งออกไปได้ทั่วทุกมุมโลกเรื่องราวจะเป็นยังไงติดตามพี่นีใน Perspective คืนนี้ไปพร้อมๆกันครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณเปิ้ลคุณมาร์ตินมิสเตอร์มาร์ตินยันกาเป็น founder of the board factory right ใช่มาร์ตินกับเบิร์ดกับคลาวส์นะครับมันเปิดโรงงานประมาณ10 กว่าปีที่แล้วนะ3 คนนะครับพูดไทยได้นี่ได้ภาษาอังกฤษภาษาไทยอะไรก็ได้เยอรมันก็ได้เยอรมันก็ได้เลยคุณมาร์ตินเป็นคนเยอรมันใช่เป็นคนเยอรมันนะครับแล้วอยู่เมืองไทยมากี่ปีแล้วครับประมาณ25 ปีนะครับ25 ปีมีภรรยาเป็นคนไทยถูกต้องแล้วคุณมาร์ตินก็มาทำธุรกิจอยู่เมืองไทยก็มาร์ตินทำบอร์ดอันนี้เป็นเหตุผลที่เราอยู่ที่เขาหลักนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเป็นเซิร์ฟทาวน์จริงๆในเมืองไทยนะครับที่เป็นเซิร์ฟได้แล้วก็ทำบอร์ดได้เราชอบทำงานในที่เราชอบที่เราหลักนะครับแล้วก็เมื่อก่อนเราอยู่ชลบุรีนะครับผมทำงานในบริษัทใหญ่ที่สุดในโลกที่ทำเซิร์ฟบอร์ดบริษัท Cobra ใหญ่ที่สุดในโลกเลยเหรอใหญ่ที่สุดเลยประมาณ800 บอร์ดต่อวันแสดงว่าหมายความว่าจริงๆแล้วที่เมืองไทยก็ไม่ค่อยมีคนเล่นเซิร์ฟกันเท่าไหร่ด้วยแต่ไอ้บอร์ดพวกนี้ถูกผลิตที่เมืองไทยส่งออกไปทั่วโลกถูกต้องใช่แต่ไม่มีไทยแบรนด์ก็เราจริงๆแล้ว Sunova เป็นบริษัทออสเตรเลียเบิร์ดก็ทำหลายปีที่แล้วแต่ตอนนี้2 คนนี้มันจะอยู่ที่เมืองไทยอันนี้เป็นโฮมของเราเลยตอนนี้พออยู่ที่นี่มีเมียไทยเขาก็มีด้วยก็บริษัทเริ่มที่ออสเตรเลียแต่ตอนนี้ย้ายไปที่นี่แล้วน่าจะเป็นบริษัทที่ยี่ห้อที่เป็นเมืองไทยด้วยโอเคเขาเซิร์ฟกันมากี่ปีแล้วที่นี่คิดว่า20 กว่าปีเขาเซิร์ฟกันก่อนที่เรามาที่นี่นะเขาอยู่ที่นี่แล้วนานแล้วก็เข้ามาที่นี่เพราะว่าเซิร์ฟดีคลื่นดีมากคลื่นดีบอร์ดเนี่ยถ้าขายทั่วโลกทุกวันนี้ตลาดของเซิร์ฟบอร์ดมันประมาณเท่าไหร่ครับก็ประมาณปีละล้านบอร์ดนะครับตลาดเซิร์ฟมันจะพิเศษมากๆเพราะว่ามันจะมี 20-30 บริษัทที่มันใหญ่แต่ใหญ่ที่สุดน่าจะประมาณ 50,000 บอร์ด
หลังจากนั้นเป็น 40,000 35,000 แบบเนี้ยถึงนั้นมันน่าจะเป็นแค่ 200,000 แต่อีก 800,000 มันจะเป็นคนนี้กับคนนั้นทำมา20 300 500ทุกทีมันจะมีคนที่ทำที่บ้าน อ๋อเหรอ คือหมายความว่ามันจะไม่มีเจ้าใหญ่ที่แบบถ้าขายล้านบอร์ดก็คือ 500,000 บอร์ดไม่มีเจ้าใหญ่สุดนี้ก็ขายแค่ 50,000 ถูกต้องต่อให้เป็นแบรนด์ดังๆแบบ Quicksilver Rip Curl อะไรก็ขายแค่นั้นแล้วก็สมมุติว่านะถ้าจะคิดแบบบริษัทคอบราที่พูดเมื่อกี้มาแล้วนะครับเขาทำประมาณ 300,000 ใช่ไหมแต่ทำร่วมกันหลายยี่ห้อนะครับเขาทำให้หลายยี่ห้อเขา OEM ใช่ครับเขาไม่มีแบรนด์ของตัวเองไม่มียี่ห้อเองทีนี้ก็จะไปหาเบิร์ดนะครับไปหาเบิร์ดเบิร์ดเขาแค่อายุ2 ขวบก็ยังเล่นเซิร์ฟเล่นเซิร์ฟตั้งแต่2 ขวบใช่แล้วคุณมาตินเล่นเซิร์ฟตั้งแต่อายุเท่าไหร่ประมาณอายุ6 ขวบใช่แล้วอยู่ไปเล่นที่ไหนตอน6 ขวบใช่อยู่พอมเยอะมากแต่มันไม่ดีทะเลก็มีลมแรงเล่นที่เยอรมันเล่นเซิร์ฟใช่แต่หลังจากนั้นเล่นเซิร์ฟด้วยเพราะว่าร่วมกันอยู่ในน้ำสวัสดีครับเบิร์ดให้คุณเบิร์ดใช่ไหมใช่คุณเบิร์ดOh, Martin, sorry. Bert Burger is founder of Sunova, and he also a partner of you, the founder of the board factory. Yes. Okay, it's different company, right? No, sort of. Okay, so I started Sunova back in Australia in the 80s, and then came to Thailand. And then to have a functioning business structure, we have the board factory, TBF, and then in TBF we build a few different brands, Sunova being one of them. So the board factory is kind of the factory like Cobra that you told me. But Cobra kind of makes only OEM, but we have our own company only making our own brands, and only very few times when it's good for us, we do OEM. So yeah, we don't do OEM.Because we need to make money, we do OEM because it makes it values our brands better. Our quality is probably the best in the world, one of the best, and it's definitely not easy to get. Yeah, the best. I said, Martin, look, what we really need.is if we have to move factory, why don't we go live somewhere really good with waves? You go surfing, you're out in the water, you're surfing, you feel that your board could be better and you can feel it. And then you're like, yes, I know exactly what I need now. And while you're still in your board shorts, you race back to the factory and you start making yourself another board. And it's real-time development. And so here, I can literally be surfing, I can feel something, and then I race back to the factory, still wet, and I'm on my design computer. And so...development happens a lot faster when you can test the product, change it, test it, change it. When we were in Bangkok, it was a bit too difficult to get too good surf to test. Things just happened a bit slower. And why you choose Thailand to produce your board? So the biggest thing was the quality. Okay, so when I was in Australia, during my career in Australia, I probably trained 60, 70, 80 people.And maybe you've got 6 people and they're all learning to build surfboards and maybe one of them was good enough to be good, to be able to push out a quality product and other guys not so good with their hands. So when I came to Thailand, I first came in 2006 and I was setting up the Firewire factory and I was responsible for setting up their production facility. Why you come to setting up the factory in Thailand? Why? Because so I'd started a company with some other guys, a company called Firewire. It was a board company and I'd sold them the technology that I'd developed. And so they sent me to Thailand to start their production facility, design it, and also to train the staff.So I've got a whole bunch of new recruits in front of me, right? I've got 6 or 7 people and maybe one is no good and 6 are really good with their hands and I show them something and they've got it straight away and I'm just like, wow, that's amazing. Like Thais have a way of producing things with their hands. They have eye for detail, eye for quality. Just keep going till the job's done and it's done well.มันจะเป็น2เรื่องคุณภาพเป็น1เรื่องแต่อีกเรื่องเป็นจำนวนถ้าจะเป็นจำนวนที่ออสเตรเลียราคามันจะแพงกว่าเยอะด้วยแล้วก็ที่ถ้าเขาทำงานกับไฟ
Firewire เป็นบริษัทใหญ่มากเขาจะ invest เยอะมากแล้วก็ไม่อยากจะทำ500 บอร์ดเขาอยากจะทำ30,000 บอร์ดแล้วถ้าจะทำ30,000 บอร์ดทำที่เยอรมันทำที่ออสเตรเลียไม่ได้ราคามันจะแพงเกินไปคุณภาพก็ไม่ดีเขามาที่นี่เพราะว่ามันจะเป็นราคาก็ดีกว่าด้วยนะครับอันนี้เป็นเหตุผลด้วยแน่นอน So after realising that, hey, I could come and set up a good business in Thailand and make a good product, didn't really work out with Firewire. So within a year, I thought, no, I'll get out of that. I'll go back to Sunova. That's where my passion was. And I just wanted to go back and do my own thing and just create magic, good quality boards. So I set up a factory in Bangkok. I was in Putabucha. Jet Tap Nung. It's like small production facility mentality. How small? 3 meters by 3 meters. Can be a factory just to a make tiny board. little spot. บริษัทของเรามันจะเป็น2เรื่องเราทำบอร์ดเยอะๆมันมีโมเดลซื้อได้ทำได้แต่หลังจากนั้นถ้าอยู่คุยกับเบิร์ดแล้วก็มีเงินเขาจะทำบอร์ดให้คุณลำเดียวที่ดีที่สุดของคุณเลย limited limited edition and just for you, you know, like custom golf clubs or custom shoes. Custom. You know, so it's been designed just for you and your needs, where you like to surf, size range, maybe for your style or your age, your weight, you know, because I mean, we would need completely different boards, you know. Before we go to your factory, I heard that you are the expert of watching the wave and you understand that the wind will come at this time. It will happen a very good wave, a bit 500 meters on the right. Yeah. You will sailing at this time and you will catch that wave. Yeah. Is that true? That's true. First of all, you've got the waves themselves, right? Okay. If you look out to sea here, you see the lines coming in. Yeah, right? the line. Now you see that line, it's connected all the way up there and all the way down there. So it's just one big long line of swell coming in. First of all, you got to figure out what type of swell it is, right? Is it a short fetch swell or a long fetch swell? So right now I'm describing a long fetch swell. What that means is the swells come from a long way away. So this swell that we've got now would have started out in a storm off South Africa about 10 days ago. What? Yeah. I see the weather, I see the storm, and I just go, right, how fast is the swell moving? Yeah, it should be here by maybe Wednesday. But that is just about the time, okay? Yep. I know that wave, they have many kind of wave. Like in Australia, they have another kind of wave. In Pangai, in Khao Lak, another kind of wave. So different kind of wave. Is it involve how to design the board that fit for this place or this beach? Or Absolutely, that's exactly how it works. Like you can have a board that works really great at one beach and you can go to another beach and it just doesn't work as good. And how about this location? Khao Lak is like longboard heaven. Longboard heaven. Longboard heaven. Like ต้อง we ใช้ get these longboard nice long. ก็ดีง่ายที่สุดมันจะ Why? เวิร์กตลอดเวลาเพราะว่าลงบอร์ดไม่ต้องใช้คลื่นใหญ่แรง และที่เล่นที่ออสเตรเลียนั่นลองบอร์ดปะ ก็บางทีก็ everything ใช่นูเซอร์ก็เป็นลงบอร์ดเฮเวนทุกทีมันจะไม่เหมือนกัน ไม่เหมือนกัน ครับ แต่ลองบอร์ดจะดีที่สุด Yeah. ที่นี่ Well, for here. So now we arrived the board factory right ครับใช่ ดูเหมือนเป็นร้านนะ ใช่เราไม่อยากจะทำเป็นโรงงานอย่างเดียวมันต้องเป็น destination มันมีร้านของ Rip Curl อันนี้เป็นพอแฟรงกับฮาวิอานัสมันจะมีหลายร้านอันนี้เป็นร้านของเราเอง Sunova Shop แต่ถ้าดูข้างนอกมันจะเห็นโรงงาน แล้วก็จริงๆแล้วทุกบอร์ดที่อยู่ที่นี่ทำจากโน่นนั่นเลย แล้วของ Rip Curl ด้วยป่ะ ของ Rip Curl บางลำเขาซื้อบางลำจากที่นู่นแล้วก็บางลำของเรานะครับใช่มัน โอ้นี่มีอะไรนี่มันคายักด้วยเหรอ ไม่ใช่เป็นคายักอันนั้นก็เป็น SUP What? Stand Up Surf It's a race stuff. ใช่ Do you sell it ใช่ อ๋อ 80,000 ประมาณนั้น 80,000 ใช่ แล้วนี่ อันนี้ประมาณ 30,000 30,000 ใช่เพราะว่ามันจริงๆแล้วถ้าเป็น Sunova แพงกว่านิดหน่อย ถ้าเป็นซันมันจะถูกกว่านิดหน่อยมันเนี่ยถูกที่สุดเล็กที่สุดน่าจะเป็นประมาณ 12,000-13,000 Sunova กับ Sun The Board Factory มันจะเป็นเจ้าของ โอเค จริงๆแล้วนะอันเนี้ยเป็นสตอรี่ที่เบิร์ดกับมาร์ตินมันเจอกันครั้งแรกเบิร์ดก็มียี่ห้อ Sunova
ซันยังไม่มีแล้วก็มาร์ตินกับคลาวส์อีกคนหนึ่งจะมี The Board Factory แล้วก็เข้า5โรงงานทำบอร์ด Sunova เรา5ยี่ห้อเพราะว่าเรามีโรงงานไม่อยากจะทำของ OEM ไม่ชอบเราอยากจะได้ยี่ห้อเขาก็มียี่ห้อแล้วเจอกัน Can I marry you I struggled in my Bangkok business with a few things, okay? So, look, I started building surfboards when I was a kid, right? And I mean, I was basically building them for money when I was 12 years old. And I left school at 14, so I was never trained in business management or any of those. Why you left school since you were 14? Because I wanted to be a famous surfboard builder. Yeah, surfboard factory at the beach. The school just not there. No, you have a dream when you were 14 to be the famous surf builder, surfboard builder. Yeah. Really? Yeah, and that was the plan, that was the goal. So you decided to get out of the school since you were 14? Yeah. And your parents allow that? No. Oh, and how did Because Mum thought I was going to school. And I lied to my boss and said I was 15. You got a job. But anyway, so I was never trained. You don't want to talk about it. You don't want to talk about it. No, I was never trained formally in business, right? I'm a surfboard builder, and so that's what I'm best at. And so that's where people like Martin and everyone else in this business who sort of helps and works in management. So he's a specialist. Yeah, but He we all says- kind of overlap. Like Yeah. I was in Cobra, and they are hardcore about technology, Yeah. much more so than the surf industry actually. Yeah, yeah. Because they come from windsurfing, and windsurfing is only technology. Every year the technology is different. And Martin has a lot of composites connections, so he sort of knew all these products and where to get them. It's like, okay. Why do we do this? Many times, our slogan in the beginning, he was always pushing this. If we do this, is this better? The most important, that's our slogan too, better forever. Yeah. Since 1976. So what we do, we have something called sandwich construction. So we'll have a lightweight foam core, then we have resonant fiberglass, then we have wood. So what it does is it creates a very light, strong board. And I get it to the... It doesn't. And I get it to... Okay, no, it's strong there. Like Bert. That's the basic goal, is whatever product we have in the market, whatever our price point is, it's just got to be better. How it would start out. So when a surfboard order comes in, it's going to be one of two things. Either it's a board I've already designed that's in the system, or it will be a custom board that I'm designing new. Once that design is done, then we would generate a cutting file. That's inside. That's the foam. You feel how light it is. เอาโฟมปกติสี่เหลี่ยมมาเอามาเจีย นี่ออเดอร์มาเราจะมีแบบเนี้ยที่เป็นถ้าเป็นคัสตอมมันมาแบบเนี้ยแล้วก็เรารู้ว่าโอเคต้องเอาเบอร์นี้แบบนั้นแล้วก็เอามาที่นี่แล้วก็หลังจากนั้นเขาจะสแกนที่นี่แล้วก็มันจะมีไฟล์เรามีไฟล์เยอะมากแต่อันนี้เป็นคัสตอมทีมเราจะคุยกับลูกค้าเขาจะเอาอะไรเขาจะเปลี่ยนขยับอะไรแบบเนี้ยเนี่ยเห็นไหมต้องมีคนเซ็นลูกค้าอนุมัติแล้วแล้วก็ถ้าลูกค้าชอบโอเคจบ อันละเท่าไหร่ อันนี้ถ้าลูกค้าซื้อประมาณ 40,000 ประมาณนั้น ใช้เวลาเท่าไหร่ ประมาณ15 วันเพราะว่าเราจะทำ16 บอร์ดต่อวันเราทำ2 ก้า8 บอร์ดตอนเช้า8 บอร์ดตอนเย็นเนี่ยอันนี้เป็นเหตุผลทำไมเรามีประมาณ70 คนแต่มันเห็นไม่ได้เป็น70 ไม่เห็นเป็น70 คน เพราะว่าอีก35ทำงานทางคืน อ๋อกลางคืน กลางคืน กลางคืน โอ้ขอโทษนะ อ่า โชคดีที่เข้าใจ This is a sanding room, this one. So this will be a shaping room. So Ake here, he's one of the guys that does the sanding and shaping. He's my best guy for sure. สาเหตุที่เขามาใช้คนไทยในการทำบอร์ดเพราะว่าฝีมือของคนไทยเนี่ยเก่งมากพี่เป็นคนที่ไหนครับ คนทุกที่ครับ เป็นคนจากบุรีรัมย์มาอยู่พังงาเขาบอกว่าเก่งมากเป็นช่างมือหนึ่ง is number one If I get a new surfboard, I want Ake to make it. So this is the fiberglass fabric, right? So when the resin hits it, it goes clear.
And you feel this one, it's really fine like silk. Yeah. But then when you look at that one, it's really heavy. Yeah. And so there'll be a range of different fabrics, different weights. Should we put and- some resin on? Yeah. Let's see. Is that squeegee dirty? It's Perfect, not. Oh, Bert, clean. you're gonna do it? Well, okay. why it's not? there. Bert, come on, come It's, on. can I get a Eat, little? mate. Can I get a little bit more? เอาอีกใส่อีกเพราะว่าเบิร์ดไม่ได้ทำเองพอไหมโอเคนั่นแหละเนี่ยเมื่อก่อนเบิร์ดก่อนที่ผมเห็นเบิร์ดนะบอร์ดมันมีเบอร์ซีเรียลใช่ไหมมันมีประมาณ 5,000 บอร์ด เขาทำมาแล้ว 5,000 บอร์ด 5,000 บอร์ดเอง ทำเอง ใช่ คนเดียว ตอนเนี้ยเราอยู่ประมาณคิดว่า 35,000 นัมเบอร์ที่ 35,000 ก็มีคนมากกว่า มาช่วย ใช่ Why laminate is what for laminate So if we put raw wood in the ocean, it's just going to get wet. So how to get the fiberglass on that's laminate เคลือบเอาไว้ไม่ให้มันเปียกน้ำเพราะฉะนั้นผิวของไม้ไม่ได้สัมผัสน้ำ นั่นแหละหลังจากนั้นบอร์ดที่นี่ Yeah. ไปที่โน่น ขัดทรา ใช่ ย ขัดไฟเบอร์กลาสทำให้เสมอ กลับมาที่นี่ 6 ครั้งที่นี่ 6 ครั้งที่โน่น ถ้าเราทำ16 บอร์ดต่อวันใช่ไหมเราต้องทำประมาณชั่วโมงหนึ่งต่อบอร์ด ทุกชั่วโมงเราจะทำทุก process ของ1บอร์ด สมมุติว่าเราต้องการ 30 ชั่วโมงต่อบอร์ด มันต้องมีคนที่ทำงาน 30 คน 30 ชั่วโมง คือใน1ชั่วโมงเนี่ยมีคน 30 คนทำหน้าที่แตกต่างกันในแต่ละบอร์ด ถูก มันก็เหมือนการล่นระยะเวลา 30 ชั่วโมงของ1บอร์ดมาให้เกิดขึ้นภายใน1ชั่วโมง ครับ อ่า แต่ไม่100%แต่ประมาณเข้าใจแบบนี้ เข้าใจ บางร้านเล็กกว่าแล้วก็น้อยกว่า แต่ประมาณนี้ที่อธิบายง่ายกว่า Like we're getting some boards that are already almost finished อันนี้มันเกือบเสร็จแล้วเห็นไหมที่นี่เงา Did you want to feel how light these are? Yeah this is 10 โล โอ้เบามาก นั่นแหละ Considering how big it is, correct, eh? มันดูแข็งแรงด้วยนะ ใช่ อันนี้แข็งแรงมาก ข้างในใส่สโฟม Yeah. Before you get through to this kind of business, it sounds very interesting. Like for example, Bert said that he want to quit since he was 14 years old because he already know that he want to be a surfboard builder, right? Yeah. So, and even you, I don't even know yet that how you come to get involved into this industry. You said that you were surfing since you were 6 or 7 years old Yeah. in Germany. Yeah, since I was 6 years, my dad made me a windsurfboard because where I lived, it was East Germany. You could buy anything. There was nothing you could do, and so he kind of made me a board, and yeah, I loved it, and I got quite good at it. I felt the same as Bert. For me, it was clear since I was 6. Okay. I wanted to do something. Actually, I wanted to become a pro surfer. Did you quit from school like Correct. him? So exactly like almost the same. You Actually, quit the school also? Well, not the school, but a little bit later in university. So I finished school, went to university, and knew that I couldn't study anything about surfing. So there's no surfing. So you came to the uni already? Yeah, I went to uni and studied geography, so I can learn about the wind and that, and so all these things, right? And then I said, okay, let's go 1 year to South America, and then I went 1 year to America, and another year to Thailand. And this is where they kind of connect. So I went to Thailand without actually knowing that there is the biggest surfboard factory in Thailand, Cobra, which we already talked about. In the world. In the world, yeah. So you don't even know that Thailand have the largest, the biggest Exactly. surfboard industry. Exactly. So I went to Thailand for a year, and I was a surf teacher in Thailand. So I went to Pattaya, and I teach some people windsurfing. Windsurfing. Yeah, so they have also windsurfing there. So I worked there a lot, and then I'm wondering why are all these famous windsurfers hanging around here all the time? I don't get it. And then pretty fast I found out that there's this factory. I met the owner of the Cobra factory there, and his wife is German. So I taught the owner's sons how to windsurf. So I met the owner. I said, okay, since there's this factory, please can you show me? And so he took me in his super big Mercedes to the factory. And while we are driving in, I'm like, okay, that's it. That was exactly what I was waiting for. I'm not going home. I made a decision, called my mom right when I walked out of the factory. Okay, I'm staying. I will not never coming go home, home Mum. again. This is home now. This is my university. This place had already then. I like the word. This is my university. Yeah. And how did you apply to the job? I
told the guy, the owner, I said, Vorpan. So I said, He's Vorpan. Thai. Yeah, of course. He is the owner of the whole company there. And I said, Vorpan, I want to stay. I'm not going home. Give me a job. I don't care. No money. Doesn't matter. I'm staying. No matter what. You're not getting. And he's like, no money? All right. I'll give you a job. Right there, he took me to the, to the vice president and said, can you please find a job for this dude? And he was like, what he can do? Nobody knew. But then right away at that moment, the next level guy came down that had to build up the kiteboard business unit. And he said, Paulo, come here. I got your guy. Paulo, so Yeah. he's a foreigner. Paulo, there was a couple of foreigners because at that time, nobody from Thailand know anything about surfing. The technology has Yeah. to be able to get Exactly. into the country. So only specialists like Bert knew anything by then about it, and also Cobra, they brought in all these companies and learned from them, and they actually got better than anybody that brought them the ideas and stuff. So Paulo, Paul was like, okay. So he thought, all right, I was specially hired for that. And then, but anyway, we got basically like me and Bert really close together. It's almost like my second dad. And I just stuck there. That was my teacher. He was similar to Bert in a way that he wasn't that much of a shaper, but he was full on everything about technology, everything about resin, fiberglass, everything about making boards and using the composite technology. So what's your first job? First of all, his assistant. We together had to set up the kiteboard unit, and we were probably at that moment maybe 20 people in that section, and or maybe even less. And we had 4 presses, and we probably made like maybe 10 boards a day. But within 1 year with him and working probably every day 14 hours, 7 days a week, we were the biggest kiteboard manufacturer in the world. We built probably 140 boards a day. Wow. I owe a lot to Cobra. The first job was the assistant, then I was a mold manager. So everything about composite, why you put 100 gram and 200 gram resin, how to use the fiberglass, everything about kiteboards or surfboards, how they build. So I knew everybody in the whole industry. Sales job, marketing job. I'm not a specialist in one thing, but I like to learn everything. I got paid nothing for 6 months. He don't really pay you. No, but I didn't care. I wanted to be there and I wanted to show them. And then I asked for what I want. And when I asked for what I want, that was not exactly the smallest amount. But actually, okay, just for if you're listening to, I would have accepted at least 5 times less. But your dream, your passion that you want to be a pro windsurfer. Yeah, but that changed. Is so it fade away? I would like to say, to not say that I failed, I would like to say that, hey, it morphed into something, I become older. I would say, if you try to be a football player at 26, forget it. If you're not a professional football player at 18, you're done. You could be a trainer maybe professionally, but same with a professional windsurfer or surfer. If you're not hardcore, better than anybody in Thailand, you will not ever be a Thai pro surfer. And you got to be like good at 4 or 5 years of age. Yeah, exactly. You got to be ripping by 12. So, I mean, again, thanks Cobra. That was good times. Okay. Worked like hell, and we still do. Cobra is in Amata, right? Yeah. And also your first factory, the board factory, the first time is in Chonburi, Yeah. next in to Amata. Bang Pa. Yeah, not far, but that's the reason why. Because that's where we know a lot of people, know a lot of, like what So you said, a lot of suppliers. So you like, set up. Yeah. So before we started the board factory, me and my wife, we had another business. And my other partner, we had another business. We set up factories. I was working 7 years in OEM and dealing with so many different customers that all want different things. And, it's really difficult and hard. And always you get less money because you can't go there. So it was really clear we need to get our own brand. In Bangkok, where I struggled the most was with middle management, Thai management. I really struggled to find people, and I think there was a communication issue. And then again, I'm a surfboard builder. I'm not a business manager. No, I need more skill, and I just couldn't find it. So I had a couple of business relationships which didn't really work out, and then Martin was in a situation where he had his business partner, and they were thinking about getting into surfboards, but didn't actually build surfboards, but had the composite knowledge and had the management knowledge.
And then Martin says, hey, we got a job going on. We might need someone with your skill set. Do you want to come and visit? And right at that time, I literally I didn't have a surfboard factory, right? Cut a long story short. Just had a business partner and it just didn't work out, and I was out the door and I was basically on the street. I was homeless, didn't have a visa, didn't have a work permit, didn't have anywhere to live, and I didn't have any income. So Martin sent me a bus. Yeah, Really? So Yeah, Martin, you got ripped off, basically. yeah, big time. Guy left me for dead. So anyway, another story. That's another whole story. So Martin I said, I'll come to visit you. Can you send me the bus fare? So Martin put some money in my account, enough to cover the bus fare from Chiang Mai to Chonburi. Oh. And luckily I had a room free in my house too. Yeah. So And then I we would- come down, stayed with Martin for a few days, met with Klaus, and we soon realised that between us we actually had the skill set to put something on the map. And then I think I stayed for a few weeks, and in that few weeks I built a board. And then when I'd finished it and handed it over to Klaus, so he sees this finished product and he's like, wow, I think we're going to get somewhere. Yeah, and then literally just straight to work at that point. The point is, if the brand is not grown enough yet, you cannot hold all the factory to serve the brand. Actually, How you That's start the at the biggest beginning. juggling act. That is the biggest juggling act, is how do you grow your business, produce and sell at the same time. But remember, in the beginning we made one board a day, maybe then it comes to two, and we grow slowly because again, we don't put a lot of money in, we grow we only slowly. grow as fast as we can make quality surfboards. So in other words, the limit of what goes out the door is what we can push out, which is 100% perfect. People have often said over the years, they've really been amazed that I've been able to grow this business and keep the quality. Could you tell me the story the first time that you guys you got a customer? Yeah, so the first guys we had, it was JR, World Titles. He was competing on the World Longboard Tour at the time, and there was the World Titles in China, in Hainan. Yeah. And he needed a couple of new boards, and they were the first boards I built in that factory. He started the first shapes in SUP. People never even believed it can be that much performance. Really blew up. You know, like these kind of big boards, the stand-up pedal boards. Like everybody made them different, and he just designed them like a surfboard. Yeah, and people was so like, "What? How can it be that good?" And we just sold containers. It was almost like a distraction. We was trying to do surfboards, and they just order containers of That was funny. supboards. I think within but 2 it's good. It brought in a lot of money. And within 3 years, we were the largest sup brand in Australia. Guy who I worked with when I was 14, right? The first guy who I trained under. And I got to say, he really wanted quality, right? And if I didn't deliver quality work, it was actual corporal punishment. He would physically hurt me, okay, if my work was bad. He said, look, dude, you're not here to earn money, you're here to learn a craft. And when you're the best at your craft, you're gonna make money. The Savage technology, you are the first one who make it. With our particular construction process, with the wood around the rails, the balsa rails, yes. It's called the parabolic rail. Sandwich construction was something that was being done already in windsurfing, right? And Martin would have been familiar with it. And I saw these boards and I saw this process and I went, wow, I need to figure out how I can make surfboards like that. Then I did start making surfboards that way, but they didn't quite work. They didn't quite perform. The materials weren't quite right to the design of a board. So then there was a few years of trial and error in that genre of construction. But then it turns out that the construction process is that good. Yeah, now we have some legends from surfing, like Christian Fletcher, for example, or Tom Carroll. They have like each world titles. They have a model that they want to sell. They have it, and it's in that construction. I love it. That then other people, windsurfers, stand-up paddle boards, kite surfers, they start seeing this and they're going, wow, I'd like a stand-up paddleboard made like that. Yeah. Can you make so me a light. windsurfer like that? And then we just started to build other genres, other types of product in this construction process, and everyone's like, wow, wow, wow. Lots of people know your brand, Sunova, from the surf skateboard. In Thailand, yes. Yeah. Because during COVID, we had some issues. And then, again, we had some idea, okay, there is this leftover of the wood, what we do with it? Oh, how about the skateboard?
Okay, so we put together the leftover fiberglass, leftover wood, and all these leftovers, and made a board, a skateboard. And this crazy thing was just that time. Right. Everybody wanted to skateboard. We sold within a year 2,500 skateboards. Couldn't get enough of this, couldn't get enough of this. We didn't use any more of the leftover wood even because we needed more wood for the skateboard. it's like, what the? Like we sold so many skateboards. And right now you're still selling it or doing it? We still have a skateboard, but it's not our main business. Our main business is surfboards. So what's your next dream? For me, I'd like to get more world titles. I know it seems a bit, Me making the board for somebody that gets a world I'd like title. to focus a little bit more on surfing world champions. So in my opinion, the dream is make this company self-sustaining, makes money, but also creates fun for people, and to build the brand up, continue make this name famous, world famous. What I learned from you guys, I have learned that you have something that quite similar. Is you found out what you love since you were young. You guys just follow your heart to do what you love, and you don't even know that what gonna be in the return, except you know that you got a happiness because you stick to something that you really love, right? 100%. For Mr. Bert, he quit his school since he was 14 because he realized that all of the things that he studied in school is very boring and it's not involved about to make him become a surfboard builder. Kun Martin is quite the same. He know that he want to be a pro windsurfer since he was young. And with the things that he loves, you make the connection with the owner of the Cobra and work for free for 6 months because you don't want to get paid. You just want to learn. That's it. And after you learn, it's the same as you. You learn how to do it. Now you can ask for the money. Exactly. สิ่งที่คุณผู้ชมกำลังทำอยู่ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามนะครับ เราสามารถสร้างแบรนด์ที่เกิดขึ้นจากฝีมือของคนไทยการผลิตของคนไทยและสามารถเติบโตไปยังต่างประเทศได้ วันนี้คุณมาตินคุณเบิร์ตทำให้เห็นแล้วว่าบอร์ดที่ถูกผลิตจากที่เขาหลักจังหวัดพังงาเนี่ยนะครับกลายเป็นบอร์ดที่แม้กระทั่งแชมป์โลกเขาก็ใช้บอร์ดจากที่นี่นะครับเพื่อทำการแข่งขันและที่สำคัญก็ชนะอันดับโลกมาด้วยหลายต่อหลายการแข่งขันด้วยกันนะครับเพราะว่านั่นก็เป็นประตูที่สำคัญที่ทำให้แบรนด์ที่เกิดขึ้นที่นี่อาจจะมีรากฐานมาจากที่ออสเตรเลียแต่ว่ามาเกิดขึ้นที่นี่แล้วมันก็เติบโตไปอย่างที่อื่นได้นะครับ especially normally when we have a guest in our show we do the collaboration we have many kind of product that collapse or sometimes it's a limited edition. Sounds like you want me to make your surfboard, right? Not for me. Not for me. Okay. Just for the fan. For the people. For the people. Oh, for a fan, yeah, no easy. problem. This version is only one time. Limited edition. Absolutely, just a Limited one-off edition. limited edition. Board Sunova X กับ Perspective เราจะเปิดให้คุณพรีออเดอร์1เดือนหลังจากนี้นะครับหมดเขต31สิงหาคมเราจะทำการปิดออเดอร์มีกี่คนที่ออเดอร์มาเราก็จะมีแค่จำนวนจำกัดแค่นั้นติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมในเพจ Facebook หรือว่า Ride Reward Redemption นะครับบอกได้เลยว่าสำหรับแฟนรายการ Perspective ที่อยากเล่นเซิร์ฟเท่านั้นนะครับหมดเวลาของ Perspective ในคืนนี้แล้วล่ะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามความเคลื่อนไหวของ Perspective ได้ผ่านทาง Facebook Instagram YouTube ของ Perspective TV นะครับหรือคุณสามารถจะเข้าไปติดต่อสื่อสารกับเจ้าหน้าที่ของเราได้ตลอด 24 ชั่วโมงครับผ่านทาง Line ID @perspectivetv สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับไม่ว่าแง่มุมไหนก็ตามคุณได้จาก Perspective ของคุณมาร์ตินและคุณเบิร์ตจะเหมือนกันกับผมหรือแตกต่างจากผมไม่เป็นไรล่ะครับแต่สำคัญคือคุณต้องนำมันไปปรับใช้แล้วชีวิตของคุณในวันพรุ่งนี้จะเปลี่ยนไปไปแล้วครับสวัสดีครับ If I gonna buy a board not for me
but for a girl Oh, then you need very to get, beautiful girl and but I'm the one who pay the money how come you're gonna oh, that's difficult. Okay, you got to find out how much she weighs and you got to ask her nicely.